Hi. Etia moi khan video shoot ja ase aji to. Etu hobo aji la. Aru etu Bro Kishan, tai la gana bi next time te ulabole ase. So, etia yate pura jabo, jabole ase scooty pura. Aru aji to shoot kuribole la to camera to hole to iPhone 15 Plus pura shoot kuribole ase. Aru video to release kura time te dikhabo ase behind the scene, etu video te dikhibo. Aru full video gana la to Langkong koina ase, tate jaina description te bi link dali dibo, apni khan sai lobi de. Bro Langkong aro Kishan tu koi? Kishan tate bohibo apni? Ha? Apni kote bohibo, bohi khushi ase de? Aibi. Apni age jabi. Aji first time music video shoot jabole ase. So, iman dabai na ja ase tai. To etu ase Araimal. Yate para jabo. Moi khan nodi side te jai na shoot kuribole ase. Moi khan location bisari bisari na ja Chumu te ahina ase, Patkai Bridge punchi na ase. Etu ase age te hoile toh etu Patkai Bridge ase. Welcome to Hill of Nagaland koina likhi na ase. Wow, gadda ase oh, bridge te. Kote shoot koribo? Niche te? Aru right side te jabo ase. Moi khan la. Etu ase. Wow, etu side te olop thanda thanda ase to. So finally, nodi side te ja ase moi khan. Oh, Bro Langkong aru Kishan, KS Garo. KS Garo na ki asile? Yes, KS Garo. KS Garo. So moi khan aru niche te jabole ase. So tate jai na kina kina hobo setup dikhabo. Moi khan finally jagat punchi na ase shooting kuribole la. So yate saman ulabo lagibo. Ha? Thike ase. So yate khajana ulabo lagibo. Etu 360 la ase. Etu Acha, ekta scene to etu pathor opor te uthi ase moi to. Oh. Tate bohi na bi lo. Etu speaker ase. Etu to gimbal. Gimbal use kuro na kuro sabo. Etu piche te etu stand ase. Etu piche te light fitting kuri lobo. Light to nalagibo la. To light ase. Battery tu ase, battery lagai dibo. Battery hoi jaise. Light hoi jaise, battery hoi jaise. Etu piche te tu ki ase? Oh, DJI mic. Aha. Etu ekta gari giri jaise to, kote girise? Kote girise najane. Hoi. Tate nathakibo, rasta te giri nathakibo. Etu light diffuse kuribole. So, hoise. Setup hoi jaise. Etia moi khan first shot loi sabo dei. Ena, ena kurile kina? Olop ena mar. Rukhibi de, light maribo de. Thing tu ena phatai ase. Thing tu nalobo de etia. Olop age te ahibi de. So start kuribo video tu. Bro, Kishan bi correct kuri na, yate sabi na. Paper size. Keneka? Bhale ase. Hoile olop moi aro ephale ahile bhal hobo. Nohole etu phale jaile bhal ase. Etu na. Etu olop long close up. Shot bhal hobo. Hoi. Olop full. Full hobo. Tate etu phale jai na. To light use nokorile hoi jabo na. Location change hobo, age te jabo. So moi khan next shot lobole ase, moi khan tu drone nai, etu para moi Insta 360 para shoot kuribole ase. Etu hol, oh, saath hi saath ni khan etu la te. Agila action jani ase na? Action. Etia video shooting khatam hoise. Ghor jabo. Oh. Tai singer ase, singer tu sob saman buki na jai ase. So, aji la video shoot tu iman hobo, aru etu la full video, oi, pani, terika, olop pura giri nai. Etu la full video sabo kole tu, Langkong Thang koina YouTube te search kuribi, aru apni khan tate jai na subscribe kuri dibi. Shooting khatam. Mola sunglass tu dhurai ase na? Biya napabi, olop deri hoise shooting kura tu. Eku nai to. Ha? Eku nai. Nin lagise bola? Nin laga nai, moi saman bi khai dise, cold drinks khaise, chips bi khaise. Wow. To etia tu moi khan tu tai la gana tu next time te ahibo na? Yes. Moi la gana rukhi thakibi, prarthana kuri thakibi. Aru apna channel tu ki ase koi dibi? Etia tu khola nai, hoile bi KS Garo. Ki koa? KS Garo. KS Garo. Channel la naam etu. Oh. Acha, to aji la shooting tu sai na kina lagise apni? Bishi bhal lagise apni laga etu skill, shooting skill etu ena camera dhora laga bishi bhal lagise moi. Next day, tai ke support kuri thakibo. Next day, moi laga next la gana bi tai he brother Teshi para kuribole ase. He is a very good videographer. Bishi khushi pai. Iman to good nohoi, etia he learn kuri ase. Etia tu moi khan tea break na? Yes. Tea break. Tea break. Tea break koa ase, hoile bi tea tu nai, cold drinks ase, cold drinks. Etu bi apni sob khai dise, ki koribo na? Ekta khaise, apni khan duijon karne ase to? Ha? Apni khan duijon karne ase to? Hoi. Yes. Thik hai, so, aji la video tu iman he hobo. Next time te he full video tu Langkong Thang koina thakibo, tate search kuribi, pai jabo de. Bye bye, see you next vlog.